Yuk sobat, kita sekarang akan mengetes malam mengenai ini nih center head bentar, gelap. Nah ini center lagi lampu sepeda dengan sirine. Yap. Nah, udah kepasang nih. Ntar jadi agak ribet nih saya. Nah seperti ini nih tampilannya. Tup. Kita akan mengetesnya di kegelapan malam. Kita matikan dulu flashnya biar jelas nanti. Oke, sebelum saya mengayuh sepedanya, jangan lupa untuk like, subscribe, dan share video channel saya. Oke, kita coba bermain sepeda di sekitar rumah, keliling sebentar saja. Kita gunakan mode pertama. Terang sekali. Bismillah ya. Yup, aduh. Ya seperti inilah. Kita bermain sedikit. Bersepeda di malam hari. Beginilah suasana di malam hari kita. Oke, kita sudah masuk jalan raya. Kita coba muter lagi. Sedikit pabelit ya. Oke, banyak sekali kendaraan yang lewat, tapi ini sangat keren menerangi di kegelapan malam. Coba ada orang-orang di sana yang terekam. Oke, kita balik lagi karena ini sudah kejauhan. Kita coba mode kedua. Redup. Lalu mode ketiga, bentar. Blip. Mode terang saja. Lumayan lah buat di kegelapan. Cukup menerangi. Oke, kita kembali lagi menuju rumah. Kita coba klakson. Lumayan nyaring, mengganggu orang. Iya, oke, mungkin segitu saja mengenai testing alat ini. Lumayan melelahkan, walaupun sebentar tuh bersepeda cukup melelahkan, membuat berkeringat. Oke sobat, mungkin segitu saja mengenai tes alat ini. Kalian yang berminat silahkan berkomentar di kolom komentar. Terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa untuk like, subscribe, dan share video channel saya. Thanks.